Та умножаем на четыре, умножаем на Дэбесысь школаын Лесагуртысь 17 пиналъёс дышетско. Пиналъёсты черкогуртэ котькуд нунал автобусэн нулло-ваё. Нош шуг-секыт кылдэ тулыс, тудву ӝутскон вакытэ. Корт выжез толэзьлы утялто. Он не предназначен для того, чтобы стоять во время распутицы, во время половодья. Его может просто унести. Поэтому его снимают, настил с этого моста. Когда половодье проходит, настил восстанавливают, ставят на место. Кылем арын практиковать карим вал сыӵе даже метод. Шурозь нуиськом, Варни деревня вань отын. Отысен вуж выжзы вал на пото пыдын, а сопал берег дурысен уже мукет автобусэн нуо отчы, деревняозь. Туэ пу выжез но сэрттӥзы, со туж урод вал ни. Вылтӥз потаны машинаослы гинэ ӧвӧл, адямиослы но кышкыт. Нош та арня пумын корт выжзэс но утялтозы. Мукет сюрес вань, но трос мултэс иськемзэ ортчоно луэ. Вылаз ик ог люкетэз бусытӥ кошке. Кылем арын йӧл нуллӥсь машинаез кык тракторен кыскыса мырдэм поттӥзы. Лесагурт эштослэн выж сюлэм висёнзы. Та гурт возёс ёросын азьветлӥсез. Араз скал йырлы быдэ 6000 килограммлэсь трос йӧл кыско. Миым вить нунал йӧлмес поттыны ӧм быгатэ, кыскиськом, пумен обратно кисьтӥськом. Со мынам бадӟым поголовье ӧвӧл, 200 голов. Ну, татын вань на фермерское хозяйство, отын сюлэсь ятыр дыр. Наверняка, точно уг тодӥськы но. Соослэн озьы ик луэ, йӧлзы чуть ичигес милесьтым. Кыскиськом, чтоб скалъёс медам уродмы шуса, обратно кунянъёсты люктаськом, скалъёсты люктаськом. Вот со поводок дыръя. Туэ та гурт возёс одӥгеныз йӧл заводэн тупанкыл кутӥз. Отысь КамАЗ Лесагуртэ тудву кошкон вакытэ ачиз йӧллы ветлоз. Мукетыз ужпум но — тылпу сокем уг шугъяськыты. Татын тылпу кысонъя дружиназы но техниказы вань. Нош мукетыз — ӝог эмъюрттэт сётон сюлмаськытэ ик. Если скорой машина ӧтёно луиз ке, со уз вуы, ну, котьку шуо, фельдшерды тӥляд вань. Но ведь ситуациос котькыӵеесь луо, фельдшер гинэ юрттыны котьку уг быгаты. Вот соку ум тодӥське. Просто калыклы тазьы шуиськом ни: эн висе, эн кулэ, таӵе та дыре, куинь арня ӵоже весь чидано. Та комнатаын улозы милям Лесагуртысь дышетскисьёс. Тудву вакытлы дышетскись нылпиосын ужпум сэрттэмын. Соосты Дэбесысь куасэн бызьылонъя базае интыялозы. Татын соос толэзь пала улозы. Нош лымы шунам бере Лесагуртэ нуись выль выж лэсьтозы, оскытӥзы ёрос кивалтӥсьёс. Солы элькун бюджетысь 30 миллион манет висъязы. Вероника Ваулина, Никита Коркин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.